AXA Compagnie, le 55 Resto Bar Mayotte, Zara Voyage, Haute-Saône, le CAMAD vous présente Point Carré. Zara bravo, Nyanti. Zanzi nangampi we zambalo karati. Tamno mbole tambilo betay. Mate ko ambil bibla. Ano ko man demre mga teno tamsig. Pa souvenir sa. Eu tere. Am stan fangalara na manga zay. Na ni stila. Am tere fica am zay. Ah ouais. Point Carré. Ezao. C'est pas la fin du monde margue. Helan tadiava kluocha vahiny arek zegny navy. Iaraka amitsika eto amin'ny Point Carré ity zay tsy azo zay Stella Lisha. Miarabanao mamy tonga zay eto Point Carré. Mbala tsara anao. Ah ouais. Ino vaovao maresaka? Tsisy vaovao maresaka korko anao. Za ça va yo fomba ça va yo zegny. Za ko fa ndegnano interview ty fa maro interview ny atao fa za toujours managna track fa. Fonao tsisy zegny? Misy ele. Elfo. Qu'est-ce qu'on fait? Il marque comme antenne mais sur scène carré. Mistake não safa tsisika. Misy. Ino po vozona carré? Tsy haiko feky tsy mety mahazaatra kofa miakatra fa voaka. Ah ouais? Izy ko tsika karanga zay joty. Izy ko tatsika hoe nanomboka nandiananao tournée sy tarindriavo zay. Mba volagny ety izy ko mety hoe tanana taie zegny azonao honogno fa tiandreo zalaza hoe. Bon, ro jabaka tianao fa agnisan'ny hoe souvenir midoko aminao ny artiste là. Zala. Tany jiaby. Tsy afaka hivolagna hoe asary hoe nefa tary koa tia. Ah ouais. Tia aby jiaby. Tiaby jiaby zay voalohany zay tegna magnano merci satria tafiaraka eto atsika ny amin'ny fotoagna azy io ty ary koa agnisan'ny mbala ifanojo koa atsika satria izy koa mizaha programme dia za amin'ny programme to zava koa agnisan'ny mpanakanto zegny any hiaraka ataoko aminay andeha agny à France satria za tamin'ny taogno loso baka za tagny hitanao za io fa appelle-moi désormais Jean-Luc de Paris ka amin'io zegny agnatin'ny hetsika hoe Paris in Love zegny any fatao isan-taogno ny agny à France ny agny à Paris mariny kokoa dia amty am'zegny akoatran'ireo artiste maro be zay dia Stella Lisha koa agnisan'ny hiaraka agnatin'ny izay hetsika Paris in Love zegny kakarany René Lemoine miaraka amin'ny Volagas miaraka amin'ny SW Pro ary koa partenaire agnaty zay koa ny MK and Compagnie zegny any mpiara-miasa aminao mazava ho azy. One Stella, manao kory ataontsika hoe niaravoagna andeha à France am'soma Paris zay. Ravoravo. Izy koa misy agnabognabony ravoravo donc fa izegny fa tegna tsy nezatsy voalohany rô nikaiky za papalemboany amin'ny Paris in Love za tegna ravoravo za tafitomoagny za. Tellement za ravoravo loatra. Io tomoagny ravoravo loatra. Ravoravo ke tafitomoagny. Anao zio nga za tamin'ny tongoloso ka tonga ndraiky naka fa sava fa nazy fa tamin'ny tongoloso zay sambako andeha andafy dia sambako hoe andeha angala visa zegny. Koa ka ohatry nakatampitarina angala bref dia ampisaovigna antsika jiaby koa fa agnisan'ny mpanakanto avy any zegny any fetentsika mandehandeha agny io Rimka, Stella Lisha, Paris, Anisette, Loïs, Kessi, Tidjinega, RG, Tanzana, Randrianarivelo, Jamal no agnisan'ny mpanakanto zegny niaraka amitsika agnatin'izay ity Paris in Love ty izay. Dia io koragna amizay tsika ny amin'ny fotoagna azy io ty satria sambatsika hiaraka agnatin'ny Point Carré ty zay dia maromaro fagnotaniagna zegny tiany hay ary koa zegny tiany mpankafino hay. Stella Lisha, tegna agnarana so nom de scène fozon? Tegna agnarana anaka Stella Silvani fa Stella Lisha io juste agnarana nom d'artiste. Ah ouais? Yeah. Wow. Ny izy koa resaka la mozika izaho koa tsy diso donc tamin'ny 2024 niboaka le hoe raha fozagna jamba nanomboka tamin'iny nataoko hoe no nahaizan'olo anao nagnerana Madagasikara misy an'ity mpanakanto ty satria na ny clip niavaka tamin'izay fotoagna zay dia tamin'ity tongo ty koa nisy hoe c'est pas la fin du monde zegny any wow ataoko va olo jiaby samy nakafigny zay dia zay ve midika fa tamin'ny 2024 anao vao commence nangala mozika fa sa fa nagnanta aloha zay talohan'io za nagnaboaka hira zanako igny. Ah ouais? Dia tapre amizay nagnaboaka raha fozagna jamba igny tsy eo amizay nanomboka hoe vohitan'olo. Ah ouais? 2024. 2024. Stella Lisha, teraka taia, tombo taia, raha tsy madiso. Teraka tambilobe, tombo tambilobe. Ah ouais? Yeah, zanaka ambilobe. Zanaka ambilobe. Aia quartier ambilobe mama ko tsabo. Amatiako agny. Aia? Amatiako. Nana quartier mazi? Amatiako. Zegny quartier. Tako za ndraiky nisy fotoagna za fa fanaovana vakansa zay ta
Tanà mariage misy zegny agny zay tanà mariage zay petraka tanà mariage narikitry Mathieu koza ah ouais misy angovavony agny angovavony zay mamano go agnarany go mécanicien zo kosa ro mandalo agny araka ny koragna zegny ny navriako tamin'olo koa dia i Stella dia papa lemony mike kek ay alefa tsy magnino tava mais libre jiaby za mboty koa oui papa oui Stella bonjour oui bonjour Lemony. Tu m'entends bien là? Bah oui. Voilà. Tu sais qu'on t'a choisi comme égérie de Paris Saint-Laurent. Oui. J'ai une autre surprise pour toi. Ah, il y a une correcte zingane. Ya. Attends papa, attends. Mais ça va. Hein? Ouais, donc je te dis, j'ai une autre surprise pour toi. Tu vas jouer le 6. Vendredi 6 à Lyon. Et le samedi 7 à Marseille. Encore? Ok papa, ah celle-là. Donc pour ton premier passage en France, tu vas faire 3 prestations. Ok papa. Ok. J'espère que ça va te laisser de bons souvenirs. Ah bon, merci beaucoup papa. Ok, bonne soirée à toi. Bye bye. Volagna c'est un animateur quoi. Ah c'est un animateur comme nous et Jean-Luc. Ah, j'ai pas envie de l'emmener cette année. Non, c'est pas trop. Il est trop nguingui. Ah. Africain, n'est-ce Là, il est trop prétentieux, j'ai pas l'emmener. Son problème, c'est qu'il se prend pour un bazar. Bah oui, fallait donner bazar, papa. Non, mais... Bon, après, si tu me supplies, je vais le faire peut-être. Bah oui. Ya. Je vais y réfléchir. Ok, maintenant. D'accord, je te tiendrai au courant. Ok, merci papa. Bonne soirée. Merci. Tonton Lemony. Oui. Rignoise. Essa la sauce coravonha. Aminao boka fa za tsy mandeha fomba T'inquiète, non, zegny ok bas tonton izy boka zaveko aminao ino via za koa za tsy raha ngenge za koa fa za boka fa mihina vary za même mpinanova za boka j'ai envie d'autres choses boka pas problème le za zegny koa fa avy agny atao le fa zanaka jiaby igny ambelo za tsy magnana teny gasy amizay izy taminaka Jean-Luc tonton andesa fo manofinao fa ezao na ba commandé ndavy za tsy maintsy mandeha volagny bref io koranandreo to efa vu que agnaty plateau tsika de regnitsika jiaby zigny zay voilà ça fait niampy le 6 le 6 ndraiky le 7 hein? Le 6 et le 7, yeah. Wow. Tsara koa nareo zegny. Bon, zay tsika zay karagna amizegny Stella araka ny navy regninay koa dia anao zay zanaka Tenimana. De marigny zay tsy? Marigny. Ah ouais. De nefa za rehefa nizany pody za clipny Tenimana amizegny dia nefa misy tsy haiko aroy ito agnatin'ny clip. Anao raiky karakory amindreo igny? Za raiky marengarenga raiky helihely. Araiky helihely tamin'igny? Ah ouais. Dika zay zokinao zay namanao agnaty sazandrinao? Zoko raiky. Zokinao? Tamin'ny taoko firy eky koa nono? 2007, fa elako ne 2007 izy. Ah ouais. Wow. Zay zegny telo fa tsy aroy zay tamin'izay. Telo? Misy zandriko hely zay koa de za le agnivognivo igny. Ah ouais. De question tiako asavalianao niany. De nefa izy koa hoe marigny agnarana zay Tenimana zay de antsapidiragna anao ataony. Nefa ndraiky mizaha lamozikinao ndraiky zegny lamoziky tsy antsapidiragna. Ino mety agnazavanao zay? Avaliko baka io. Avaliko baka io. Ok. De fa tiako andiniagna fa ndraiky anao ndraiky tsy voasiaka mamanao papanao jeté amin'ny hira ataonao io? Allo valiko feky basy. Ia, taloha tamin'ny voalohany izy nahita za tamin'ny 2023. Za nanomboka nandeha studio nagnano hira ataoko jeudi. Izy nikaiky za izy nivolagna tsy tiany. Izy tsy rady mais bon. De za amizay nagnano nijanogno hely zay. De taprès amizay tsy nety le eritreritrinaka. Za nangalangalatra nagnano amin'ny studio nagnano karaha igny de taprès amizay izy fa tsy nivolagna eky izy fa izy fo zegny tsy tiany. Tegna nisy problème be taminay roe mianaka zay le raha. Fa taprès amizay kafa nanomboka za kafa
fin du monde tout dia nanomboka nandeha la réunion teo am'zay izy nanomboko koragna taminaka izy hoe zanako izy atao feky fa igny lalagna nataonao dia za d'accord izy za ravoravo aminao et voilà izy milamigny fihavanagna fotoagna zay ty amampianaka zay izy koa ataoko hoe misy teny fohy hely alefanao ho an'ny fianakaviagna indrindra ho an'ny papanao asambahela mety ambaranao izy dia ataova amin'ny caméra raiky io mihitsy ina mety ambaranao izy raha ambarako anareo za ravoravo nianty za zay tsy nagnampy hoe za mbalo karaha ty za ndraiky zay tsy hoe olo fa karakory fa za zegny fiera ravoravo za karaha ataonareo haiko anareo mizaza io ty ravoravo no mba antiako anareo karaha ataonareo tia za izo bref koraha resaka la mozika amizay tsika inona vianao resy lahatra fa hoe nona karaha ty na fa misy artiste hafa zegny artiste viavy zegny efa io malaza ain'olo fa anao nagnano koa zegny nao koa zegny passe ny persa nataon'olo ina aizanao iny tekniky nanagnanao ina aizanao fa hoe ty tsy maintsy avy le rapaka zegny efa agnatiko dia tiako dia taloha zay zany eritreritry hoe ataoko plaisirako fa zay le raha mihirahira fo za dia tiako dia aboakako karaha igny fo fa taprès amizay izy nipasse dia karaha zay wow dika zay le fahaizangan'ina zegny efa le fitezagna nataon'ny fianakaviagna nataon'ny papa tagny sa hoe misy travainao manoka mihitsy ataonao tafara le forme le fahaizagna mihira izy io koa papanay mampianatra zay mbola hely be dia ao koa le aizkanay koa fa bebe mizaza olo mpihira vazaha regny dia magnano dia misy expérience amin'izegny dia zay wow azo lazaigny nalaky satria ko ataontsika hoe 2024 zany boaka le hiranao raiky zegny ny tegna naizananao atsika hoe 2026 misy atsika izy koa zay tiango tany hoe Stella Lishany amin'ny fotoagna azy io ty dia azo lazaigny fa anao managna placenao manoka mihitsy ho an'ny mpankafy managna mpagnaraka anao na anao mahita hoe anao mbola tsy navy volagnao teo zay fa ino amizay no ataontsika hoe ny projet zegny ny ho avy ny amin'ny ty taogno zegny misy atsika ty tegna maro be zegny raha niomagninay ao andeha boka amin'ny 2026 ty ary matoky fa mety ho tiany faninaka aby fa io tsika mahita izy tiarakara question elo hoe agnisan'ny mampafiera za le mahay fa hoe io zegny artiste Stella Lisha zegny dia manager anazy producteur anazy dia olo baka aminay no sy be Kevin dia mba tantarana koa ny fankaizanao Kevin tamin'ny voalohany avy anao tafiara iasa Kevin io zegny nahita hiranaka la musique-naka tamin'ny za nagnaboaka Rafozana Jamba igny dia nangala contact-naka am'zegny izy dia nikaiky anao izy misy talenta anao mahay mihira dia za am'zay nagnambara izy za jofinako tsendriky misy manager dia sao dia afaka anao finako hagnano manager anaka parce que za fa mahitahita izy miarakaraka amin'ny wawa regny déjà dia za am'zay koa te hifandray amin'ny wawa dia izy am'zay nivolagna tsy magnino izy afaka mpiako anao dia manjary manager koa am'zay jusqu'à aujourd'hui question raiky valefo va anao tsy alany tsy possible zegny amin'ny resaka asa ino côté positif Kevin dia ino côté négatif nazy tsy voavaliko araiky positif izy ndraiky aloha edy izy kofa miasa izy masiaka aio masiaka izy bakô izy sérieux be izy kofa miasa fa izy kofa 5-5 dia 5-5 ouais il faut des fois mampiatsika anao aminazy izy masiaka loatra deux fois izy masiaka ouais dia za amizay tia mi5-5 be loatra regny ndraikindraiky na fa miasa ouais piko po ny managy efa tapany mamaramaragna atsika azy io ty tsy ema izy koa hoe mikoragna amin'ny viavy zay mba tsy mikoragna rafa za tiango tany mizanao sur scène na mizanao andavanandro karaha ataon'io ty izy koa zegny anao ataontsika hoe misanjy araka volana anao koa misanjy ino zegny ny ataontsika hoe tsy aoka sa accessoire raha raiky izy koa tsy aminao tsy azonao sanjary karaha tsy misanja ino amin'ny vatanganao ino accessoire andià za ndraiky aloha tsy dia tia magnano accessoire fa ndraikindraiky fo izy tsy dia tiako
fa za fo zegny obligé tsy maintsy magnano zo anao artiste tsy maintsy fa za tiako za libre tsisy raha ataoko feky amin'ny aignanakahy zalava ia mila tsotsotra simple fo zay tegna mampalazy anao karaha zegny fa za raha tegna tiako perrique nakahy maromaro igny tiako tegna tian'ny fahignanakahy magnano perrique arakaraka lamba am'izay ndro agnano loko couleur anazy sa ia ouais hitako hoe le zavagna rekireky ataonao agny Paris agny am'izay bref ataoko fa tsika mbola managna fotoagna ikoragnana amin'ny magnaraka bon de toute façon za mbola hita amin'ny tonton koa tsika fonoja tsika pourquoi pas devant tout les faits là tsika tsika magnano vidéo tsika voilà pourquoi pas netako hoe tegna magnano fisaoragnanao e nandalo teto amin'ny point carré soragna ho antsika jiaby zegny ni za ka maniavitra anao an'olo zegny ny mizaha tsika indrindra ho an'ny faninao amin'ny fandoroavanao ito amin'ny point carré Stella avitra anakahy voalohany merci déjà anao tsika tafatafatafa ravoravo zaho mikoragna aminao de ravoravo koa za mifaninakahy jiaby mpagnantegna anao za tsy ela misy clip vaovao boka atsika de hitanareo eo izy ino koa déjà tsao mbola misy maro loatra raha tiako volagny lera za avy aminao eto am'izay fa tsy haiko feky raha ouais zegny izy asiava kokoely rombilobe tsaro nagnady nadigna andrako zay e narombilobe nareo matiako ila agnarana quartier-nareo zegny matiako tiako ouais e para boka za tsy makotany eky taminao mbola hita ambilobe tagny matiako ambilobe anao koa mandeha mandray magnatay anao tam'zegny pas souvenir tsara misy tany fangalaranay manga zay agny na ny Stella am'zay ouais ia ka fa tsy maintsy akory misy milefalefa akory mandeha mangalatra manga amin'ny terrain zay ouais so mandeha mangalatra mabiby ndraiky za tsy tia tsy tia ouais anao mazavany mantiako ke maro loko tsy tia tiako drako ouais za drako tia merci antsika jiaby merci Stella e ia merci magnaraka koa de izy zegny tamtabeza drako tonton zany drako valisy fa vita valisy fa pare merci antsika jiaby saraka antsika zegny nakaraka koragna zegny nataonay teto amin'ny point carré izay rendez-vous tsika rendez-vous-ndreo ataoko za fotsiny agnatiny koa rendez-vous tsika Paris Love 14 février salitsika fahintsika ao amin'ny le Millennium de ataonay agnabo koa ny lien zegny nafatsika mivanga ny ticket zegny agnatiny pré-vente izay de efa misy artiste Stéphane Boaka mbola mitsenky ny Boaka ho hitantsika tsy hoe le azo koa ro artiste zegny tavela fa au total dia 3 efatra ambin'ny folo miaraka aminakahy zegny ny délégation zegny baka Madagasikara ho andeha agny Paris Love zay raha kakara zegny ezaho ho any magnaraka koa samby ao mevatsika jiaby